Azul. Salam ɛlikum. Salam. Azul fell-am. Azul fell-awen, mreḥba yes-wen. Alors, kul la cuisine akked-wen. Ilin Fatima, azul, ya Siyama. Mreḥba yes-m ar Kul la cuisine. Ncallah bxir akk i tellam. Kadi ḥeqqen tura ad wen-d-iniɣ ya Siyama-nwen. Kul la cuisine yid-wen. Ncallah ad dayem akka ciṭṭaḥ, iwakken ad nqeṣṣer cwiya. Ɣazal Mṣbaḥ, azul, ya Siyama-inem, mreḥba yes-m. Ṣaḥit ɣef les commentaires-nkent akk yelhan. Ṣaḥit ɣef les encouragements-nkent. Parce que ttafeɣ akken les commentaires yelhan, ma d-serseɣ la recette, ferḥeɣ aṭas, aṭas. D acu i yi-ǧǧan ad avansiɣ, d acu i yi-ǧǧan akken ad d-serseɣ toujours ajdid. Smeḥt-iyi ɣef la voix-inu. Bḥebḥeɣ cwiya. Tin yebɣan ad yi-d-teǧǧ asteqsi, neɣ ad yi-d-tini akka acu tettwali ɣef la chaîne-inu, nekkini ad d-répondiɣ normal. Ncallah ad dayen les commentaires. Ɣazal Mṣbaḥ, jdada. Nekkini ḥemmleɣ-ken aṭas, aṭas, wallah. Akken qqaren s yis-wen, s yis-wen i lliɣ dagi, parce que s yis-wen, fell-awen ara d-sruseɣ les recettes. Donc, ma t-id-serseɣ, sruseɣ-t-id seg wul-iw, xedmeɣ lmeǧhud-iw, iwakken ad ken-ɛeǧbent, iwakken ma t-id-tseyyim, ad wen-d-teffeɣ d tackit. Donc, ad ttṛajuɣ isteqsiyen-nwen. Iwakken ad afeɣ acu ara d-iniɣ, xaṭer ma ulac les commentaires, nekkini ad susmeɣ. Yettiwɛir-iyi lḥal bac ad d-hedṛeɣ, ilaq ad d-afeɣ ɣef wacu ara mmeslayeɣ. Waqila ṭṭsen akk lɣaci. Ilin Fatima ad iniɣ, parce que deg uzayni mi akken ad xedmeɣ live, wallah ma stufaɣ. Donc nniɣ-as tura aql-i diɣ imi qqimeɣ, nniɣ-as akka ad qeṣṣreɣ cwiya, balak, ncallah ad dayen, finalement hḍan-aɣ ṭṭsen irkelli. Tirga lɛali. Ɣazal Mṣbaḥi, daymen aql-aɣ deffir-m. Ṣaḥit aṭas, aṭas, tanemmirt tameqqrant. Wallah ferḥeɣ akkagi ma yi-d-tettarim akkagi les commentaires. Donc, d acu akka yi-ǧǧan wakken Dayman ttḥerḥireɣ i wakken ad wen-d-awiɣ ajdid, ncallah. Wigi llan ad ttnuddumen, han ad ttneqqasen. Maɛlic. Lbaraka fi leqlil akken qqaren. Ḍar akken yekkat ugeffur. Kunwi dagi han ikumaṣa-d ugeffur. D'ailleurs, si ṣṣbeḥ-agi yerkid lḥal, merra d iṭij, merra d ageffur, c'est pour ça. Wellah ruḥeɣ ɣer lexya, terwi-yi-d rewya. Tellement yerkid ara lḥal. Donc, qqimeɣ ara. Ur xtareɣ ara nehṛ mi ruḥeɣ. Ɛyiɣ-d kan, aql-i uɣaleɣ-d. Ur d-xdimeɣ iqiḥ, ur d-xdimeɣ acemma. Lmeṣbaḥi, ṣaḥḥit aṭas, wellah ṣaḥḥit. Yella waḍu ass-agi. Yella waḍu, en plus tameddit-agi ata d ageffur tura, tura akka i d-ikumaṣa dagi ɣer-neɣ. Deg At Dwala. Atan yekkat ciṭuḥ ugeffur. Yerna semmeḍ lḥal ass-agi, d'ailleurs, atnin lɣaci akk helken, surtout arrac. Ncallah ya Rebbi, nekkini mi yehlek yiwen, mi yeḥya yiwen ad yehlek wayeḍ. Ur steɛfaɣ ara yakk. Ass-agi yehlek-iyi umecṭuḥ-agi, donc aql-i ad ɛawzeɣ, ttaseɣ ɣef la fièvre. Donc, ilaq ad tḥadarem iman-nwen, wellah la grippe-agi d-iwten tura tewɛer mliḥ. Surtout arrac. Kul yiwen aniɣer i tewwet. Yerna kul yiwen acu s-d-tessegra, wa d tawazya n leɛqel, wa d taɛebbuḍt-is, wa d aqerru-s. Kul yiwen amek. Nekkini yiwen d aqerru-s akked twazya n leɛqel, yiwen d la crise d'estomac. Yerna mecṭuḥit. Donc, ad wen-d-iniɣ, ttḥadaret iman-nwen. Win yesɛan surtout ad iḥader. Mi nekk n At Dwala, ya si ma-inu, yelli-s n tmurt-iw, ihi. Ihi, ad nemwanas ass-agi. Rebbi n Dwala ur ṭṭisen ara ass-agi. Awufan ad d-ɛyin wiyaḍ. Xaṭer aql-ikent di snat kan normalement. Mais ncallah ad d-ɛyin wiyaḍ xersum rebɛa. Naf acu ad d-neḥku. Taḍsa. Ikun ad d-ibarek taḍsa, ur ḥebbseɣ ara. Ur yi-d-seḍsayt ara. Nekk d atraktur i taḍsa. Tmacint. Ckun ḥbus. Ǧami mi heddreɣ s yeɛqib ara ma d-ibarek taḍsa. Wic win ay d-iḥebsen? Qqareɣ-as ilaq ad sɣecren s waman am mart ddayen. Ilaq ad sɣecren di lfilm. Akken i nekkini, ma d-imariɣ, ilaq ad sɣecreɣ s waman. Wallah, kif kif. Ad t-yeḥfeḍ a weddi. Acu nekkini ɛenda tusi taḍsa deg ur ilaq ara. Donc, surtout, ad takreḍ taḍsa s tuffra. Din i terwi. Ad tettpexpixeḍ kan, tettebruquyeḍ. Nekk din i yettaweḍ taḍsa aṭas. Wallah, ɛenda ur ilaq ara. Donc, Ilin Fatima, ini-yi-d lǧiha-nwen s wacu, anda telliḍ, ẓriɣ anta taddart-im, acu lḥaǧa txeddmem, tettwassnem yis? Acu, aɣrum-nwen neɣ lḥaǧa? Bac ad ẓreɣ rkulli à peu près acu ad d-ssewwayeɣ. Akken ayen ur ssineɣ ara, ad qellbeɣ fell-as ur t-issineɣ. Voilà. Ttḥemmiɣ ad découvriɣ akk tudrin nniḍen. Surtout atan ṣḥab-nni Dwala Zzemmar. Mxalaf ciṭṭaḥ, ciṭṭaḥ kan, mais ttḥemmiɣ ad d-awiɣ si tudrin nniḍen. Surtout si leǧwayeh-nni, Micli, surtout Iferḥunen, s wayen iɣermen, yeɛni, ma ca Allah. Galal, الله، الله يوفق. الله ينصر الفريق المغربي. Ncallah ya Rebbi, ẓriɣ ma yetfehmeḍ s teqbaylit. Ncallah المزيد من النجاحات والانتصارات إن شاء الله، وألف مبروك للفوز، الفوز-nni iɛeddan. Voilà. Nekk taɛrabt ɣef Rebbi, semmḥet-iyi kan. Déjà ciṭṭaḥ-nni d-hedreɣ s taɛrabt di les vidéos iɛeddan, uqsim billah ad ḥewseɣ, ttḥewwiseɣ yehḍu. Ad tt-supprimiɣ, ad tt-ɛawdeɣ, c'est pour ça ḥebseɣ ur d-heddreɣ ara s taɛrabt, parce que ttḥewwiseɣ-d yehḍu. Tikwal ma ttqellibeɣ-d ma iṣeḥḥa, ma ilaq ad t-id-iniɣ akka. Donc teṭṭafeɣ aṭas n lweqt di lmontage akkenni. Voilà. Kmaṣan ad ttayin a Ilin. Kmaṣan ad ttakin. Mačči ad ttayin. Kmaṣan ad ttakin. Waqil tewweḍ-iten taḍsa-nni-inu. Waqil ssakiɣ-ken-id akk s taḍsa. Ttṛajuɣ isteqsiyen-nwen neɣ les commentaires-nwen, i wakken ad naf ɣef wacu ad nehḍer, ad nqeṣṣer très bien. Neɣ win yesɛan asteqsi ɣef usewwi neɣ ḥaǧa, ad yi-d-yaru. Kif kif, At Buyeḥya, ṭṭɛam s ubiṣar. Nekkni ṭṭɛam s ubiṣar, am d-iniɣ, nessewway-it di ccetwa neɣ deg uzɣal, kif kif. Daɣen abiṣar nxeddem-it même nekkni deg uxxam-nneɣ zik, nxeddem-it d leǧwaz, mi dagi deg uxxam-iw ufiɣ-d d aseqqi kan i t-xeddmen. Donc ṭṭfeɣ kan akken tina useqqi-nni. Sinon abiṣar yelha mliḥ. Ẓid, xas as-taɣeḍ kan akka ciṭuḥ tassemt, yelha. Je veux la recette baṭaṭa kulca, ma tzemreḍ. Mazal aṭas les recettes, aṭas, aṭas i sɛiɣ, mais dommage. Ma d-tinim, des fois d lweqt, des fois akka. Yeɛni, ncallah ya Rebbi, aṭas les recettes i sɛiɣ, surtout akkagi les plats-agi, les gratins irkelli. Aṭas i yellan, tagi lbaṭaṭa kulca ad tt-id-xedmeɣ, ack-itt, sɛiɣ yiwet la recette dɣa mmektaḍ-iyi-d, ad tt-id-xedmeɣ ack-itt, ncallah. Daɣen yella yiwet, isem-is lubyan sauté, daɣen s lbaṭaṭa, daɣen xeddmeɣ-tt ack-itt. Ccɣel tina tmeɣriwin, mi beṣṣeḥ tzad di lbenna, telha mliḥ. Donc, ncallah, ad wen-d-xedmeɣ yiwet yiwet. Iyit kan yid-i, ncallah, aṭas n les recettes i yellan. Waṭas, yerna mxalafit ɣef tiyaḍ. Xaṭer des fois, ad d-tafeḍ la recette, ccɣel yettawadem akk, yettaddem sya u sya, mais des fois, llant tigad modifiées, nekkini ufiɣ-d ack-itt. Ncallah, ya Rebbi, ad tt-id-sserseɣ akk yiwet yiwet. Ḥemmleɣ ṭṭɛam. Nekk yumayen-agi yakk amin ɣef wacu i d-rṣiyen. Ṭṭɛam, mi beṣṣeḥ mačči s uwren n ssmid. Xeddmeɣ-t-id s uwren n yirden. Fin i d-rṣiyen yumayen-agi. Toujours xeddmeɣ-t-id. Ma ad xedmeɣ seksu, d win i d-xeddmeɣ. Surtout s ubiṣar, amek akka teqqareḍ, izad s useqqi ubiṣar, ack-it. Semḥet-iyi kan ɣef ṭṭyab-agi, parce que zemreɣ ad ffɣeɣ syagi. Ilin Fatima, ṣaḥit ɣef les cœurs-inem, ṣaḥit a yelli-s n tmurt-iw. Tanemmirt tameqqrant. Wellah, ad wen-d-iniɣ, xas mačči akk aṭas yid-wen i tellam, mais aṭas i yi-ttabaɛen. Umbeɛd d wayen live sûrement d wayen, ad wen-d-iniɣ tanemmirt tameqqrant. Wellah, Ttafeɣ les commentaires acek-iten, yeɛni, ad wen-d-iniɣ sisi-agi, ṣaḥḥitu aṭas, aṭas. La mi d-démarriɣ la chaîne YouTube, mačči akka i ɣiyeɣ. Ur ɣiɣ ara ad sɛuɣ, akka ad wen-d-iniɣ, ur ɣiɣ ara ad sɛuɣ kan akkagi les commentaires yelhan. Genre, amek ad wen-d-iniɣ, mačči akka i bniɣ, voilà. Mi tura ttḥiriɣ, yeɛǧeb-iyi lḥal. Ttḥiriɣ ad wen-d-serseɣ la recette. Ɣzal Mesbaḥi. Ṣaḥḥit, ṣaḥḥit ɣef lpus. Tanemmirt tameqqrant. I wigad ad d-ittayḥaqen tura, ad wen-d-iniɣ yaslama-nwen. Mreḥba yes-wen. Kula atta yid-wen. Semḥet-iyi ass-agi ur d-sewjdeɣ ara la recette. Parce que ruḥeɣ ɣer lexyar, ɣiɣ ad wen-d-xedmeɣ live, finalement yexṣer-d lḥal. Dɣa kullec annulé, kullec iruḥ-iyi. Neǧma Arab, salut Kula, salut Neǧma, aslama-inem. Aslama. Ṣaḥḥit a Neǧma, merci beaucoup. Ṣaḥḥit ɣef les pouces-inem. Donc, amek i wen-d-nniɣ, azekka, ncallah, ncallah ma yekteb Rebbi daɣen, ad wen-d-xedmeɣ la recette tajdidt, ncallah d tin ad ken-iɛeǧben. إلين فاطمة، لازم ديري فيديوهات كي تروحي تزرعي. Voilà. Ccɣel, xedmeɣ-d déjà, xedmeɣ-d miẓer lbaṭaṭa, xedmeɣ-d aṭas. Tura ma ruḥeɣ ad ssusiɣ, mačči ma ruḥeɣ ad zerɛeɣ. Tura qrib d yawen ad nekkes acu nezreɛ. Voilà. Tura d yawen ad tnaqyeḍ ccyaḍa yerkli. Ncallah, ncallah. Normalement naqay ass-agi, naqay ad wen-d-xedmeɣ yiwet, ma ssusiɣ akk ccyaḍa-nni yakk, lecɣal-nni yakk ẓẓiɣ. Finalement, nniɣ-awen-d yexṣer-d lḥal. Dɣa uɣaleɣ-d s tuffɣa leɛqel, ugadeɣ yeṭṭef din ugeffur, tellement yebɛed lḥal. Ɣazal Mesbaḥ, les recettes-inem d lɛali-tent. Ṣaḥḥit aṭas, wallah. Ncallah ad tiyim tjerrbemt-t-id. Yerna ma wen-d-iniɣ jerrbet-d ḥaǧa, xas ur ttkukrut ara, parce que c'est des recettes i ssyaɣ plusieurs fois, yerna ttakeɣ-awen-d les mesures exactes. Bravo, ṣaḥḥit aṭas. Ilin, mazal lful lǧelbana. Justement. Mazal ibawen akked tjibant. Parce que tura i ilaq ad ten-teẓẓuḍ ineggura-nni, tura i d yawan-nsen. Ṣafi, win yebɣan ad iẓẓu ibawen akked tjibant, mazal tura. Mazal lḥal cwiya. Ifat ara lḥal-nsen, voilà. Akked ccyaḍa daɣen, yeḥcawec, tibidest, d nnqey cwiya. Ad tnaqyeḍ bac akken ad imɣuren, ad ten-id-tekkseḍ. Tura yakk i d yawan-nsen daɣen i wigad-nni. Nekkini ibawen imezwura nɣin-d, tajibat kif kif. Lbaṭaṭa tebḍa annect-iyatt, nettɛeṭṭi ara, ha-tt ad tt-id-nekkes. Acu nettɛeṭṭi akka, mi meqqret, Allah ibarek. Acu nniḍen, ẓẓiɣ ciṭuḥ n lebṣel, ticcert. Acu ilaq ad ruḥeɣ ad sen-kkseɣ akk leḥcic, ččuren d leḥcic. Voilà. بصل أخضر melmi? بصل أخضر ẓẓan-t dayen. Mi tzemreḍ, mazal yekkat ugeffur, donc tzemreḍ ad teẓẓuḍ tura ciṭuḥ. Acu teẓẓuḍ tibṣiyin? Teẓẓuḍ tibṣiyin-agi yemɣin, ma tesɛiḍ ibṣiyen yemɣin, kul ma ruḥ ẓẓu-t, normal. Ad d-yemɣi dqiqa, au contraire, axaṭer kemmi tesɛiḍ déjà. Surtout ma yemɣi-yam, donc dqiqa ad ikkuffet. Surtout yawan-agi ata yekkat akk ugeffur, dqiqa ur tettfaqeḍ akk ma tufiḍ yemɣi akk, yewweḍ annect-iyatt. Nekk amezwaru-nni ẓẓiɣ yemɣi-d. Yemɣi-d akk acek-it, axaṭer imani déjà ur ɛad yemɣi très bien, donc yemɣi, mais tura wagi yellan akk deg uxxam, atan yemɣi irkelli, donc tzemreḍ ad teẓẓuḍ di dqiqa ad yekkuffet akka am d-nniɣ. Winna acek-it n wigad i t-iteẓẓun deg uxxam, yawan-nni ma d-yemɣuren akk wafriwen-nni. Mačči ccetlat. Wi ẓriɣ, yebṣel, yebṣel, amek ad d-tiniḍ, win akken i s-neqqar ticetyiwin, akka i s-neqqar nekkni deg wadeg, deg At Dwala. Ticetyiwin-nni, ad teṭṭfeḍ tibṣelt normal. Ad tt-teẓẓuḍ, normalement mazal lḥal, axaṭer dqiqa ad temɣi tinna, mačči am zzerriɛa ad tt-terǧuḍ, ad timɣur, tinna tettaṭṭaf lweqt. Mais par contre, yebṣel, mazal lḥal, tellement yekkat ugeffur, dqiqa ad m-d-imɣi. Yernu ur tettfaqeḍ ara melmi yaweḍ annect-iyatt, parce que déjà imɣi-nni iḍall-d, donc s waman dqiqa ad yekkuffet. Winna yelha, surtout am d-yeḥqi Remḍan, yerna ccɣel ad d-tekkseḍ afriwen ad txedmeḍ aɣrum. Nekki d yaɛmer akk ticetyiwin, surtout i weɣrum, ttḥemmiɣ afriwen-nni i weɣrum. Yawan-nni mi ara awḍen wafriwen, ad d-kkseɣ u ad xedmeɣ yes aɣrum d yaɛmer akk. Ilin ṣaḥit, ulac aɣilif. Contraire, ttḥemmiɣ ma yettpozim des questions, ad d-afeɣ ɣef wacu ad d-hedreɣ, et en plus ad wen-d-rreɣ tamussni-w, ayen ssneɣ ad d-rreɣ fell-as, y a pas de problème. Surtout yawan n bibras, waw. Nekkni dagi nettekkes-it-id si yexya. Acek-it. Acek-it mliḥ. Ḥemmleɣ aɣrum n leḥwal. Aɣrum n leḥwal d yaɛmer i wakken qqaren. Nekkini aɣrum n leḥwal tetteɣ-t s kullec. Iwa s lqahwa s uyefki tetteɣ-t, tellement ḥemmleɣ-t, anda ufiɣ ad ččeɣ. Icebbeḥ-d Rebbi nekkni akked kunwi. Kif kif aɣrum n leḥwal amek i t-nessewway. Ṭumaṭic, ifelfel, ibṣel. Nernu-yas, llan wigad isarnen ciṭuḥ n tissemt akked ifelfel iqerḥen, tazeggaɣt-nni. Voilà. Ad tgezmeḍ akk d amecṭuḥ, ad txelḍeḍ awren akked nneɛneɛ daɣen. Nekkni nettarra-yas nneɛneɛ. Mais bien sûr, daɣen llan akk iɣerman n leḥwal nniḍen. Kul ḥaǧa acu as-terriḍ. Samira Arab, bonsoir. Salut Samira. Ṣaḥ, kif kif. Voilà. Illa uɣrum daɣen, leḥwal, tibidest, ɣas que tessewwayem-t kunwi. Tibidest, céleri, isem-is winna, maɛdnus, ciṭ n lebṣel. Ad t-txedmeḍ. Nekkni mačči d iẓiḍ ad teẓḍeḍ. Ṭṭɛam-inu ifat tura yiẓid. Donc aman-nni, nekk ttḥemmleɣ ad t-rreɣ di lmelḥ, ad d-issufeɣ akk aman-nni, après ad s-yexṣer yis, rkut akken i d-itteffeɣ acki, akken i d-itteffeɣ bnin, waya ma as-ternuḍ aman normal. Xaṭer ma as-ternuḍ aman si rubini, yessenqas-as lbenna, ma ad s-yexṣer s waman-nni-ines. Donc nekkni akka i s-nxeddem. Ɣazal Meṣbaḥi, ṣaḥit ɣef les cœurs, tanemmirt, ṣaḥit. Ttṛajuɣ isteqsiyen-im. Rnu-yi-d isteqsiyen, acki-t ma yi-d-testeqsayem. Ɣazal Meṣbaḥ, ini-yi-d amek i tessewwayem kenwi aɣrum n leḥwal. N lǧiha-nwen, ẓriɣ akmini ma n lǧiha-inu daɣenni. Lǧiha-inem, efk-iyi-d amek i tessewwayem aɣrum. Parce que daɣen nekkini amek i d awen-d-nniɣ, wwiɣ-d aṭas les recettes si leǧwayeh ad Iferḥunen, si leǧwayeh-nni, surtout Micli, akk i ssewwayen, ma ca Allah. Donc aṭas iɣerman i d-ḥefḍeɣ sɣur-sen. Tellement ḥemmleɣ nekkini iɣerman n Leqbayel iqdimen. Donc wwiɣ-d aṭas les recettes, ncallah ad t-id-swejdeɣ akk i wudayen d-seyyaɣ deg uxxam. Ffɣent-d acki-tent. Yeɛni llan wigad yessewwayen aɣrum s wacriwen, neɣ amek i s-teqqarem, acriwen kan i tɣeddiwt. Acriwen i tɣeddiwt ččuren d le fer, donc ad yelhu uɣrum yis-sen, yesɛa les vitamines, yerna yelha. Yerna yettiẓid akken yis-sen. Xemmit-id ad t-nwali. Wala, naqay-as-agi, Samir Arab, naqay-as-agi, ma tebɣiḍ ad teẓreḍ, programmiɣ ad d-kkseɣ ciṭṭaḥ n tɣeddiwt si yexya. Taɣeddiwt, ih. Après uɣayeɣ-d s tuffɣa leɛqel, tellement ixṣer-d lḥal. Uɣayeɣ-d s tuffɣa leɛqel, dɣa lprogram-nni akk iruḥ, ur d-kkiseɣ taɣeddiwt, ur d-xdimeɣ ccɣel-iw. Ḥerḥreɣ-d i wakken akken yettaṭṭaf ara ugeffur deg ubrid, voilà. Tikkelt nniḍen, ncallah, ma ara uɣaleɣ, ad xedmeɣ yis seksu, yerna afriwen-nni ur ten-ṭeggireɣ ara, ad xedmeɣ yis-sen aɣrum, ncallah. Maɛlic, la prochaine fois, ncallah, ncallah. Ilin, Fatima. Nekk ḥemmleɣ kullec ala aɣrum n lebṣel n wafriwen. Nekkini am d-iniɣ ḥemmleɣ-ten akk. Même wagi n lebṣel acki-t. Balak yeṭṭurru-kem di l'estomac tellement yebṣel-it wayeḍ ihellek. Mais ma d yehya-k i kem-ihellek, ad m-d-fkeɣ une astuce. Ad s-terreḍ i yebṣel-nni, jamais ad thelkeḍ, jamais ad icuffu uɛebbuḍ-im. Xaṭer amek i neẓra yebṣel aṭas yettcuffu iẓerman, yettcuffu aɛebbuḍ. Donc nekkini acu s-rnuɣ, yerna xedmeɣ-t-id déjà, xedmeɣ-t-id déjà di la vidéo, rnuɣ ciṭṭaḥ umeẓẓuɣ n yilef. Ameẓẓuɣ n yilef yelha, yelha, amek ad d-tiniḍ, yaḍu. Yettcuffun ara iẓerman-im ma teččeḍ lebṣel-nni, ccɣel d ddwa. Yelha mliḥ i lkolon. Donc nekkini rriɣ-as ciṭṭaḥ, ciṭṭaḥ kan, akka waḥed ṛebɛa n wafriwen kan. Xaṭer ma terriḍ-as aṭas, ma terrumarkiḍ, ameẓẓuɣ-agi yif, ccɣel amek ara d-tiniḍ, qessiḥet rriḥa-s. Donc, ma txedmeḍ akken d aɣrum, mačči ad yiqsiḥ. Yerna ad yerẓeg, xaṭer rẓag. Mi as-terreḍ kan ciṭṭaḥ n wafriwen, am d-iniɣ jamais ad thelkeḍ. Samira Arab. Ili Fatima, parce que teččiḍ ara aɣrum n lkula, tili ad tḥemmleḍ. Err-as-d awal a Ilin. Am teqqar teččiḍ ara aɣrum n lkula. Parce que nettat tečča-t. Samira Arab tečča aɣrum n lkula, c'est pour ça tettdifandi, am teqqar. Non, ya lɛibad akk yella wacu ḥemmlen, yella wacu kerhen, donc ur tezmireḍ ara ad sen-tublijiḍ i ḥwayeǧ ur ḥemmlen ara. Wigi d-ileḥqen tura, ur teqqar kul aya s yiman-nwen, merḥba yes-wen. Ttṛajuɣ isteqsiyen-nwen. Voilà, semḥet-iyi, truḥ la connexion. Ɣazal Meṣbaḥi, ur ssineɣ ara acu d aɣrum n leḥwal, balak nxeddem-it mačči kif kif isem. Aɣrum n leḥwal, ur ẓriɣ ara ansi kan bac ad m-d-iniɣ les mots, yeɛni, neɣ amek i s-qqaren exact. Donc, aɣrum-agi n leḥwal, ccɣel d aɣrum di zzit, neɣ amek i s-teqqarem. D awren, voilà, am d-iniɣ d awren. Ad s-tgezmeḍ ifelfel, ṭumaṭic, lebṣel, nneɛneɛ. Llan wigad i s-yettarran tassemt, llan wigad i s-yettarran daɣen tifelfelt taqurant-nni tazeggaɣt. Après, ad t-tgezmeḍ akk d amecṭuḥ, ad t-teddzeḍ akk deg umehraz, kul yiwen ad t-teẓẓmeḍ weḥd-s. Ad d-tekkseḍ aman-nni-ines. Après, aman-nni ad t-terreḍ de côté. Awren-nni, wigad-nni nniḍen, leḥcawec-nni yakk, ad t-tesmireḍ s awren-nni. Awren-nni tettiyeḍ déjà terriḍ-as zzit, am uɣrum di zzit normal. Après, ad ten-txelḍeḍ akk akked uwren-nni. Après, aman-nni i d-tekkseḍ de côté, yis-s ad s-yexseḍ aɣrum-nni. Voilà, d am-d-iffeɣ d aẓidan. Ur teddur ara les vidéos-inu ad tafeḍ aɣrum n leḥwal acek-it, yerna d aẓidan. Am d-iniɣ, wi teččiḍ, yiwet lbenna, ma sha Allah. Ncallah ad s-d-ɛawdeɣ, ad twaliḍ amek i t-id-xeddmeɣ. Balak txeddmem-t-id daɣen, ya, tettarram, axaṭer yeḥway, nekkni d acu i d yeḥway? D acu akken i nettarra daxel n uɣrum-nni umi neqqar yeḥway? Donc, yeḥway-agi, si tmurt ar tayeḍ, neɣ si taddart ar tayeḍ, yemxalaf wacu ttarran daxel, voilà. Segmi s-neqqar aɣrum n leḥway, aɣrum n leḥway d acu akken i nettarra daxel-is? Yeḥway-nni nettarra, ṭumaṭic-nni, ifelfel-nni, wigad-nni umi neqqar yeḥway. Yeǧhed waḍu ass-agi, hana. Ẓriɣ ma teslem i waḍu. Gad yeḥqen tura, aql-ik ttwaliɣ tuyem-d deg waṭas, ad wen-d-iniɣ yas yaman-nwen. Kul ad ttṛajuɣ les commentaires-nwen, ad ttṛajuɣ isteqsiyen-nwen. Ncallah ay d-arun ijdiden-agi i d-ikecmen. Donc, amek i d-nniɣ, iɣerman si taddart ar tayeḍ mxalafen. C'est pour ça ḥemmleɣ ad sfifiɣ neɣ ad nezheɣ tullas-nneɣ Leqbayel yessewwayen, xaṭer netterfad-d akk sɣer-sent. Xaṭer kul ǧiha nekkini ḥemmleɣ ad d-refdeɣ seg-s lḥaǧa, i wakken ad neḥfeḍ. Voilà, i wakken aya-nsen ad t-id-nawi ar ɣer-neɣ, wa aya-nneɣ ad iruḥ ɣer-wen, ncallah. Ad ttṛajuɣ isteqsiyen-nwen. Ẓriɣ est-ce que yi-d-tsellem, parce que truḥ la connexion, tuɣal-d. Donc, ilaq ad yi-d-tarum i wakken ad ẓreɣ est-ce que tellam yid-i neɣ ulac-iken. Ad iniɣ weḥd-i kan ara heddreɣ. Donc, i wigad d-iḥeqqen tura, ad wen-d-iniɣ ɛeslama-nwen. Ur txerṣum yiwen ukumentaṛ, ad ẓreɣ tellam dagi. Ulac akk lḥess-nwen. Donc, ncallah, ma irad Rebbi azekka, ad wen-d-xedmeɣ la recette tajdidt. Acu, Ulac les commentaires, donc ad iniɣ truḥem, neɣ win yettaweḍ ara ṣṣut akken yelha, parce que truḥ la connexion, tuɣal-d seg yimir-nni, ulac les commentaires. Donc, icba-yi-d Rebbi, heddreɣ kan weḥd-i. Donc, puisque ulac ur d-tettarum ara, ad wen-d-iniɣ ṣaḥḥit i wigad d-iddan yid-i si Lina mi tura. Ad wen-d-iniɣ tanemmirt tameqqrant, tirga lɛali. Ar azekka, ncallah, ma yebɣa Rebbi. Ǧǧiɣ-ken di lehna. Bye bye.